Maanaa aayeeje ɗen ko ɗe qaa'ida, ko ɗe principe. قاعدة تستند بها في قضية الولاء والبراء. Aayeeje ɗe anndanɗaa hoore maa ko tuugorteeɗe ka diina Islaam e baŋŋe toɓɓere wi'eteende nden alwalaa'u walbaraa'u, naɓidal e gaynidal, weldigal e ayrugal, jogondiral e seedigal, ko wi'etee seylayaagal e dandondiral. Allahu tabaaraka wa ta'ala no yewta e nden yewtere ley ɗoo, kono kal aada, Qur'aanaare nden, eɗen anndi ɗum ko aada mayre non. Si tawii nde yewtii fii yimɓe, nde sakkitorii sifagol yimɓe ɓen ko ɓe malaaɓe, maa nde yewtii yimɓe ɓen ko, ɓe maanaa ko teddinaaɓe, nde sifoto seeɗa e maandeeji malal ngal, maa nde sifo seeɗa e maandeeji teddungal ngal, kon ko ɓen ɗon hertinanaa. Eɗen anndi darorde nden ko honɗum? Allahu tabaaraka wa ta'ala wi'i, "الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله." Ne, ɗon darinoɗen. Ɓe wi'aaɓe ɗoo, ɓe gomɗinɓe, ɓe feri, ɓe tinni fii laawol diina Alla kan no yaara yeeso, ɓe tinnori jawle maɓɓe ɗen e wonkiiji maɓɓe ɗin, tawi ɓe finansay diina kan, ɓe daroto kadi ɓe gollana diina kan, ɓe gollira doole maɓɓe ɗen. Alla tabaaraka wa ta'ala wi'i, "أعظم درجة عند الله." Ɓee ɗoo ɓuri mawnude e ko wi'etee warjaari kon ka Alla. Bi maanaa ko ɓe ɓuri mawnude daraja, ko bi maanaa ko mas'ad, ƴawrigal, wi'eten kon grade. Kono ko faandoraa daraja on ɗoo, ko masuuba, ko mbarjaari. O wi'i, "وأولئك", ɓe wi'aaɓe ɗii wi'i sifaaji ɗoo, sifa takkideede gomɗinal e fergu, e tinnorgol jawdi mun e wonkii mun fii no diina yaara yeeso, Alla wi'i, "أولئك هم الفائزون", ko ɓee ɗoo woni malaaɓe ɓen. C'est si solde gagnant, ko ɓee ɗoo woni gañiiɓe ɓen, ko ɓee ɗoo paasi examenji ɗin fii feƴƴugol yaara yeeso, ɓe iwi ka daraja. فائزون من درجة الإسلام إلى الإيمان، ثم فازوا إلى درجة الإحسان. Ɓaawo ɗun kadi, ɓe gañii kadi, ɓe hewtoyi kadi ka daraja wi'eteeɗo al ihsanu. Martaba tammo on e martabaaji diina ɗin tati. Alla non subhanahu wa ta'ala wi'i, "يبشرهم ربهم." Hino wewlinirde ɓe jooma maɓɓe, "برحمة", yurmeende, "منه", immorde ka makko. Yani rahma on ɗoo, karamoko ɓen firay firooji sertuɗi, woɓɓe wi'i yurmeende nden ɗoo ko yaafaneede. Woɓɓe wi'i yurmeende nden ɗoo ko montaneede. Woɓɓe wi'i yurmeende nden ɗoo ko aljanna on. Alla no weltinira ɓe "برحمة", yurmeende, "منه", immorde ka makko, "ورضوان", e welayee. Welayee, "وجنات", e naakooji kadi, bi maanaa بساتين الجنان. Himo weltinira ɓe ɗoo kadi e jardinji, bi maanaa geseele aljannaaji ɗin. "لهم فيها", no woodani ɓe ka aljannaaji ton, "نعيم", neemaaji, "مقيم", ñiiɓuɗi. Maanaa no woodani ɓe ton neemoraaɗi. Piiji ɗi anndanɗaa hoore maa si ɗi tummbondirii, ko ɗi wonanta neɗɗo on ko ɓuttu ɓernde e deeƴere e welo welo fondo. "لهم", no woodani ɓe, "فيها", ton, "نعيم", neemaaji, "مقيم", ñiiɓuɗi. Bi maanaa نعيم الجنة لا تنفد. نعيم الجنة لا تنفد. Neemaaji ɗin ka aljanna ɗi lannataa. Neemaaji ɗin ka aljanna si ko cellal. Ɓay aljanna, yimɓe aljanna no siforaa cellal ɓalndu. Ko cellal ngal nawnaare hewtitotaako. Ko cellal ngal anndanɗaa hoore maa nawnaare hewtitotaako nde. Ko keccu ngu anndanɗaa hoore maa nayewu hewtitotaako. Ko heddagol ko anndanɗaa hoore maa yaltugol hewtitotaako. Ko duumagol poomaa ko anndanɗaa hoore maa iwgol hewtitotaako. Maanaa ko ɓuttu ɓernde nde anndanɗaa hoore maa mettu ɓernde hewtitotaako. Ko ɗum wiyetee aljanna. Yo Allah naado en. O wi'i, "Khalidina fiha abadan", ko ɓe ɲiiɓooɓe ton kadi pooma. Yani khaliduna, fulɓe goo wi'ay luttooɓe. Fulɓe goo kadi no woɗi ngal pular ɗon. Sabu alkhuludu ko albaqa'u, ko heddagol. Kono pular kaɲun si wi'i kaari heddike, haray no nandi e ko wi'etee kon ko yelaaka, yettinaaki. Maanaa ko luttoygol, luttande nde anndanɗaa hoore maa, luttande nden nde yettinaaki. Wano masalan mo yehi, maayiri hen, musidal mun humpitaaki fii mun, ɓe na kaari kan, kaari mo amen o luttoyi. Si tawii ɓe humpitike fii makko, o faatike, o wattiniraama no julɗo wattinirtee non. Nule jonnindiraama, hiwrondiraama faatunde makko, ɓe nawa o faatike. Ani pular toujours senndindiray, kaɲun nde hino lela. Haala kan senndindiranay heɗotooɗo on ko honɗun tigi wonaa wi'eede. O wi'i, "Khalidina", ko ɓe, yani, heddotooɓe, ko ɓe luttooɓe, ko ɓe ɲiiɓooɓe fiiha ka aljannaaji ton abadan pooma. "Inna Allaha", no Alla, "indahu", hino ka makko, "ajrun", joddi, "azimun", mawnundi. "Ya ayyuhallazina amanu", ko aayeeje ɗen nii. Aayeeje ɗe anndanɗaa hoore maa ko ɗe qawaa'idu fi qadiyya alwalaa'i wal bara. Fii ko ko wi'etee alwalaa'u. Eɗen anndi alwalaa'u lillahi wa lirrasuli wa lil mu'minina. Wal bara'u aw il bara'a li iblisa wat tawaghiti wa a'immatil kufri. E weldugol ngol ko woodani ko Alla e Nelaaɗo e julɓe ɓen. Dandinagol ngol ko woodani ko Ibliisa e seytanuuji ɗin e ko wi'etee kon hooreeɓe keeferaaku ngun e kala keefeero. Haa ɓe tuuba, ɓe ruttoo, ɓe ara ka diina. Jooni non, Alla tabaaraka wa taala, hay si ko ɓe yaltuɓe e keeci, hay si ko yaltuɓe e baabaajo gooto, kafuɓe baaba, kafuɓe neene, musiɓɓe, si tawii keerol diina wonii hakkunde maɓɓe, Alla tabaaraka wa taala no yewti en ɗoo ko honno wa'ata hakkunde maɓɓe. Maanaa, si yumma gooto goɗɗo, maa ben gooto makko, maa siɗɗo makko ka musidal, ƴettii nangii laawol keeferaaku, haray ɓen luttuɓe ka lislaamu ga, jogitii diina mun, ko honno ɓe haani waddude e oo ɗoo? Ko ɗun Alla woni e jannude ɗoo. Ko honno ɓe duwaa wondirde e makko? Alla tabaaraka wa taala wi'i, o wi'i, "Yaa ayyuhallazina aamanu, hey ko onon yo gomɗinɓe, laa tattakhidhu aabaa'akum." Wota on jogito sanne sanne, wota on jogito ko satti woo ko satti. "Aabaa'akum, baabiraaɓe mon ɓen, wa ikhwaanakum, e musiɓɓe mooɗon ɓen, wota on jogito ɓe awliyaa'a, weldiɓɓe, wota on jogito ɓe awliyaa'a, wallindirteeɓe, wota on jogito ɓe awliyaa'a, gundodeteeɓe, wota on jogito ɓe awliyaa'a, naɓideteeɓe. In istahabbul kufra, si tawii ɓe yiɗinike keeferaaku ngun, bi maana ikhtaaruhu wa aqaamu alayhi, si ɓe suɓike keeferaaku ngun, ɓe ɲiiɓii e dow maggu, alal iimaani, e dow gomɗinal ngal." On nanii aaya on ka? "Yaa ayyuhallazina aamanu, ko onon yo gomɗinɓe, laa tattakhidhu aabaa'akum, wota on jogito ko satti woo ko satti baabiraaɓe mon ɓen, wa ikhwaanakum, e musiɓɓe mooɗon ɓen, yumma gooto, ben gooto, ɓii ben gooto, e ɓii neene gooto, denɗiraaɓe, e ko woywa muuɗum, wota on jogito ɓe awliyaa'a, sehilaaɓe. Sanne sanne, wota on jogito ɓe yiɓɓe huuwondirteeɓe. In istahabbul kufra, so tawii ɓe suɓike keeferaaku ngun, ɓe yiɗii keeferaaku ngun, alal iimaani, e dow diina kan." Yani, in hum ikhtaarul kufra alal islaami. Si tawii ɓe suɓike keeferaaku, ɓe wallinii lislaam, haray onon kadi suɓee islaam on, wallinon ɓe. Si ɓe suɓike keeferaaku, ɓe selii islaam, onon kadi suɓee islaam on, selon ɓe. Fii ko ɓe baabiraaɓe mon, fii ko ɓe musiɓɓe mooɗon ka enɗan, haray maadaama ko keeferaaku ngun ɓe suɓii, onon suɓee islaamu on, selon ɓe. O wi'i, "Wa man yatawallahum minkum," kala welduɗo e maɓɓe e mooɗon, Kala huuwondirɗo e ɓen heeferɓe, bi hujjati, tawa ko dallinori ko ɓay ko men siɓɓe, ko dallinori ko ɓay ko mawɓe an, ko dallinori ko ɓay ko sabuuli an, Allah tabaaraka wa taala wi, fa ulaa'ika, haray ɓen waɗuɓe ɗun e mooɗon, humu zalimuuna, kamɓe woni tooñuɓe ɓen. Hannde kadi haray naa heeferɓe woni tooñuɓe ɓen. Si siɗɗo maa on ƴettii keeferaaku ngun, haray an ƴettu diina kan. A waawataa non ƴettidude diina kan e keeferaaku ngun. Ma'an. Laa yanbaghi. Waawaa wonde. Haanaa kadi ka wona. Sabu si a ƴettidii keeferaaku ngun e diina kan, ko habbaa ɗon, ko nde wallinɗaa goɗɗun e mun. Ɗun non diina kan no ɗuuɗi jarraboyeeji. Sabu Allah tabaaraka wa taala wi, "Afa hasibtum annama khalaqnakum abasan." Enen men tagu on fii fijindaaru, ko bee satta, ko bee sofa. Haa nokku goo wi, "Ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun." E yimɓe ɓen sikku, si tawi ɓe wi'i ɓe woni julɓe, ɓe jaɓi diina kan, men accitiray ɓe nin, hara men darndaaki ɓe, men jarribii ɓe. Allah wi waawaa wonde, men jarriboto on. "Falanabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali was samarati wa bashiril sabirin." Men jarriboray on ustoreede yimɓe, ustoreede jawle, bonireede golleeji. Ɓay on jokkii diina kan, maanaa men jarriboray on crise ji, caɗeele. Kono Allah wi'i Nelaaɗo weltin muññotooɓe ɓen. Jooni non ɓay diina kañum no wondi e examen, no wondi e épreuve, no wondi e test. Ko hasii kon si on tigi wi'i ƴettee keeferaaku ngun. Keeferaaku ko suyñorko, ko suyniraa ɗum. Maanaa Allah no suynira yimɓe ɓen neemaaji ka nder keeferaaku. O jarriboo ɓe, o ndarndoo ɓe. Ko hasii kon ton on tigi welnay, heɓa cuuɗi, heɓa jawle, heɓa otooje, heɓa karamaatu razaa'ili dunya, teddule njaaseendi aduna. Haute considération. Amma ka diina on tigi no heewaa jarribeede, hawra e catteeɗe. Ko ɗum waɗi, si on tigi wi'i tamay diina kan e keeferaaku ngun ma'an, o wallino e jooni diina kan. Ko ɗum waɗi waawaa wonde, "Al-wala'u wal-bara la yajtami'ani fi qalbi imri'in li amrin wahidin." A waawataa fiyaake huunde wootere, maa aaden gooto, tawa hiɗa joganii mo weldigal e ngayngu. Hiɗa joganii mo naɓidal e waynondiral. Ko bee wona goɗɗum e mum. Jooni non Allah tabaaraka wa ta'ala ko nin holliri. O wi'i, "Fa ulaa'ika", ɓe sortiiɓe e mooɗon huuwondiri e maɓɓe, "humu zaalimuuna", ko ɓe woni tooñuɓe ɓen. Ɗee aayeeje ɗoo, sahaabaaɓe ɓen faamuno ɗe faamu lugguɗo. Hiɗon ngeli oo sahaabaajo wi'eteeɗo Abu Ubaydata Aamiru bunil Jarraaha, radiyallahu anhu. Ñande hare nden, en nulaaka waɗugol ɗum de, en humpita waɗi, kanko, ɓay araama ka hare, kanko Abu Ubaydata Aamiru bunil Jarrah, o nanno ben makko no yenna Nelaaɗo Makka ado hare Badri nden areede. O haɗi ben makko yo accu. Ben makko wi'i, "La uqatilanna Muhammadan ilal mawt." Min mi haɓay Muhammadu haa ñande mi maayi. An non, si a yaltaari e diina Muhammadu, ko saati. Si mi gaynidii e Muhammadu, ko an mi regilta. Ñande Badri, ben makko no manto, o wi'a kañum, nden ñande mission mun on, bi'isa makko on, ko waroygol Nelaaɗo pet. Himo anndi ben makko ko ɗum ardiri ka hare. Himo anndi haa honto ben makko añi Nelaaɗo, añi diina, añi julɗo. Kanko ko ben makko acciri mo ko ɓay ko ɓiɗɗo. Ɓiɗɗo no muusira goɗɗo no ɗaɗi makko ɗin muusirta mo non. Ko sabu ɗum si ben makko no acci mo. O haynoyi ben makko no ara e puccu hino doga hino yenna Nelaaɗo. No saafi kaafa mun kan. "Ayna Muhammadun aqtuluhu?" Honto Muhammad mi wara mo? O wi'i Nelaaɗo, e hino gaño Alla on no arande ma. O hawti kanko, mo anndi ko ben makko. No hawtorno, o tuggi kaafa makko kan immagol Nelaaɗo ñoƴƴi mo. Mo jeyaa e 17 ɓe Nelaaɗo bakunoo ɓen e mun yo wonu takko maɓɓe ɗon, ko satti woo ko satti, wota ɓe ɓoro ɗon. O wi'i, "Baaba," o wi'i, "Ya Rasulallah, da'ni aqtulul kafir." Nelaaɗo, accan mi wara o keefeero. Ko e maa woni arde goy, mo anndi non ben makko ko njaabaaro, ko wiyetee Aarabu ko wiyata kon, ben makko ko Faris, ko waawɗo puccu moƴƴa. Nelaaɗo maaki, "Mi yiɗiraa non. Sabaqal qadru, kodduruyee attike o ko ɗo maayata hannde. Mi yiɗaa hara ko an ɓiɗɗo makko on wari mo." Kono le o ari, sahaabaaɓe ofansunooɓe ɓen, o tetti ɓe fow daaɗe. O saymbini ɓe fow. O wubbi geɗal makko on cewti acci ɗon Nelaaɗo, fotti e makko, tiinde taasande. Rewni kaafa kan ka daande, sendi hoore nden e balawal ngal. Ɓalingil piitoyi to, o hocci hoore ben makko nden o jogii. O darii, o jali haa sahaabaaɓe ɓen ŋalɗi. O uggini, o wulli haa fow aani. O liɓi ɗon hoore nden, o ari ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Nelaaɗo lanndii mo, "Ko honɗum weltinoɗaa? E kadi a yiltike kadi a wulli?" O wi'i, "Nelaaɗo, ko wullini lan ko yurmeende, ko baaba an ni. Maata kaafiran. Baaba an maayi ko keefeero, ɗum no yurmi. Ko weltini lan, ko tawde ko min ɓiɗɗo on tigi wari mo. Sabu si ko goɗɗo e ɓee julɓe warnoo ben an, no gasa hamiyya on, jinngangol ƴiiƴan ɗan muusa lan haa mi yiltoo mi wara julɗo, tawa le ko fii mo wari keefeero, mi heɓoo ka Alla." O wi'i, "Ko o welo welo ɗoo waali ka ɓernde an, tawde ko min tigi wari ben an, naa goɗɗo sako mi yottoo." Anndi ɗii ɗoo ɗiɗi jolii e ɓernde makko ka. Himo yurmaa baaba makko, kono himo weltii ko tawi kon ko kanko wari ben makko. Fii wota taw ko julɗo goo warnoo ben makko, o yottanoo ben makko ko keefeero, o wara julɗo, o naatoya yiite. Kamɓe ko nin ɓe faamirno ɗee aayeeje. Wallahi, hakaza fahimu Alqur'an. Ko ɗum waɗi Abu Jandal, o wi'no ben makko Amru bun Suhayl, Suhaylu bun Amr, ka o hendinoo mo ɗon, o soki mo. Miñan makko multi ben makko, o wi'i, "Baaba, mi jaɓi, mi jokkataa Muhammad, miɗo yaade mi ƴeewa hare nden, mi annda hombo e maɓɓe ɓuri gordude. Mi ara mi yeeto on gunndoo no yehiranon ɓe." Ben makko ko mawɗo jeyaaɗo e koohooɓe Makka, hari nden ñande o silmaali, mo mari doole kadi, mo accanaa kadi. Mo mari ɓiɓɓe ɗiɗo worɓe, Abu Jandal e Abdullahi. Abdullahi multi ben mun han tawtoyi Nelaaɗo. O hewtu Nelaaɗo maaki, "Jibril humpitii lan no hiilirɗaa ben maa hewtuɗaa non." Koto maa goy, o wi'a, koto an kan ɓe nanngii mo, ɓe seeni, ɓe jolki. Hitaande, koto makko no jolka. O iwaari ɗon, Abu Jandal. Ka o jolka ɗoo, si ben makko addanii mo ñaametee, maa njaram, si o ñaami o yari, ko honɗum o wi'ata? O wi'a, "Ko mi neeɓi ɗoo woo, ko mi neeɓi ɗoo baaba. Yo Alla taw ñande mi iwata ɗoo woo, hara on naatii diina. Si naa ɗum, si hare arii, ko min adotoo regilde." Alla waɗi ɗum, ɓe ɗiɗo ɓe naatidi Lislaam. Ɓiɓɓe makko ɓen ɗiɗo kala yani shahid, kanko kadi mawɗo on, o yani shahid ñande Qadisiyya. O tawano Fatu Makkata, tawi ko julɗo. Ñande Iran yahanano fii naadugol Islam, fewndo lontal Seydina Umar, ala qiyadati kaawu Nelaaɗo wonno hooreejo konu ngun, no wi'ee Saad bun Abi Waqqas, ko nden ñande o sahimbina. Yani kamɓe ko nin ɓe faaminoo ɗee aayeeje wonde si keeferaaku ngun waalike ɗoo, ƴettuɗo ngu woo ɓe faalaaka mo. Si diina kan waalike ɗoo, ƴettuɗo diina kan woo ko kamɓe e makko. Ɓe tefaa leñol, ɓe tefaa baŋŋe baŋŋe, ɓe tefaa gorol. Ko ɓe tefi ko al imaanu wal islaam. Ko hombo woni julɗo, hombo woni gomɗinɗo. Kamɓe on ɗon jeydi. Allah tabaraka wa taala wi, "Qul, maaku, in kana aba'ukum." Yani o qul ɗo ko firete ko lanndo ɓe. O wi, "Qul, lanndo ɓe, in kana aba'ukum." Si tawi laatike baabiraaɓe mon ɓen, wa abna'akum, e ɓiɓɓe mon ɓen, wa ikhwanakum, e musiɓɓe mon ɓen. Limee ɗo ko catégorie ji 10 Allah, jeetati Allah yimti ɗo nani. Maanditeeɗi. Qul, maaku, in kana aba'ukum, goo, baabiraaɓe mon ɓen. Wa abna'ukum, ɗiɗi, e ɓiɓɓe mon ɓen. Wa ikhwanukum, e siɓɓe mon ɓen, tati. Wa azwajukum, e rewɓe mon ɓen, nayi. Wa ashiratukum, e gori mon ɗin, musidal e bolondaaji mon ɗin. Andu ɓe nena ɗum bononda. Ko hasii kon musidal ngal no duña goɗɗo e ellaaji, ɗi tawata giɗo maa ka diina duñataama e mum. Faljingol goɗɗo, jombingol mo, mo jinna en. E darningol mo suudu ka tawata gooto suusaali darnude en. So heɓoyi o arti, ɗen anndi bolonda no heewi sottirde non koyɗe goɗɗo ka. Ko ɗum waɗi no wi'ee bolonda, no wi'ee bononda. Bolonda, no wi'ee bononda. No wi'ee kadi bolonda kadi. Bi maanaa bolonda ko bollindirɓe moƴƴereeji, tumbindirɓe moƴƴereeji. Wa ashiratukum, e bolondaaji mon ɗin, wa amwalun, e jawle, iqtaraftumuha, jawle mon ɗe faggitiɗon, wa tijaratun, e ngeyguuji, takshawna, ɗin ɗi huluɗon, kasadaha, yanugol majji, on yiɗaa perdi ngeygu mon ngun. Wa masakinu, e galleeji, tardawnaha, ɗi welaɗon ɗum, woni jelu. Jeetati. Ko ɗi jeetati. Ko jeetati. آباؤكم، أبناؤكم، إخوانكم، أزواجكم، عشيرتكم، أموال اقترفتموها، تجارة تخشون كسادها، ومساكن ترضونها. Ko ɗi jeetati. Ha? Si tawii ɗii ɗoo jeetati, أحب إليكم, yani Alla darni jeetati, o wi'i si ko ɗin jeetati ɓurani on tati, ƴettee jeetatiiji ɗin, min mi wonda e tatiiji ɗin. Si tatiiji ɗin ɓuranii on, ɗii ɗaa jeetati, si tawtaari on e ɗii tati, haray seedee e jeetati on. Ko ɗun woni ɗee aayeeje ɗoo. Honɗi woni ɗin tati? O wi'i, أحب إليكم, si ko ɗii ɗoo ɓuraa yiɗeede ka mon, من الله, diini Alla, goo. ورسوله, e Nelaaɗo makko on, ɗiɗi. وجهاد في سبيل الله, e tinnagol fii ɓantugol diina kan. Na woni tati? Si ɗii ɗaa jeetati no ɓurani on ɗii tati, فتربصوا, haray jooɗee habbitoɗon. Haray heɗee Alla kadi. Alla no mari rôle. Si ɗii ɗaa jeetati ɓurani on ɗii tati, habbitee Alla, o gollay on jooni goɗɗun. O wi'i, فتربصوا, habbitee, حتى يأتي الله, haa Alla adda بأمره, tanaa makko on. No faamiyoton min? O kalima amru ɗoo, amru ka haala arabu ko fiyaake wi'etee ka. Kono ko honɗun faandaa ɗoo? Hibrul umma, Abdullah ibn Abbas, kanko ko o firi amru on ɗoo ko azaabu, ko lette. Abdullah ibn Mas'ud, kanko ko o firi amru on ɗoo ko فتح ونصر للإسلام. Ko uddital e ɓantal e ballal arana e julɓe ɓen. Jooni, si on ƴettii ɗiya jeetati, on accii ɗii tati ɗi haanɗon ƴettude ɗoo, haray habbitee haa ballal Alla ngal arana julɓe ɓen, wonton hersuɓe jaasuɓe. No wi'ee kadi, حتى يأتي الله بأمره, haa Alla adda halkaare makko nden e dow mooɗon. Ɓe lanndike Imaam Al-Ghazali. Ɓe anndi Imaam Ghazali kanko ko mawɗo ganndo, Alla no okkuno mo ganndal, ko woni tun, kanko fayda gabiti ɗin ɗuuɗirno mo. Imaamul Ghazali, si en ndaari deftere makko wi'eteende Ihya Ulumuddin nden, karamokooɓe wi'i فيه ما فيه. Naa fow ko nder ton kon, kanko o teenirayno jemma. Ko ɗun woni teenirgol jemma ka karamokooɓe ɓen. Ko munno taƴa ñaawoore, maa ukko wara tefaari. Anndi teenirɗo jemma woo addoray e huɓɓataa ka. Mawɗo on kanko mo mooɓi piiji buy, kono himo jogii kadi hikmaaji moolanaaɗi. Ɓe lanndino mo ñande goo, ɓe wi'i, "Du'aaji men ɗin accii jaabaade e fewndo nguu zamaanu men ɗoo." O maaki, "On ƴettii jeetati, on haykii tati." Alla no suɓini en piiji tati, yen ɓurnu ɗin e hoore jeetati. En ƴettii ɗin jeetati, en ɓurni e hoore tatiiji ɗi Alla wi'i en ɓurnu ɗin, Alla accidi en e hoore men. O janngi ɗee aayeeje ɗoo. Ngelike, o wi'i Alla wi'i yo Alla e Nelaaɗo e ɓantal diina yo ɓuran en, baabiraaɓe men e ɓiɓɓe men e gori men e jawle men e koɗooli men, en waɗaali ɗun. Alla accidi en e problèmeji men ɗin. Anndi ɗun ko tasakuyee molnaaɗo ka. E ko ɗun waɗi Imaamu Shaafi'iyu maaki, Maaliki wasiyino mo ñande goo, "عليك بحكمة الحكماء." Ƴettu faamu faamuɓe ɓen, wallitoraa fii no ngurndan maa moƴƴira. "وعليك بعلم العلماء." Gollitir ganndal karamokooɓe ɓen. "قل لا أدري ما لا أدري." Ko a anndaa ko, wii mi anndaa, ɓay mi anndaa. E kanko Allahu tabaaraka wa taala ko nin o wiiri en, o wi'i, "أحب إليكم من الله ورسوله," si ɗun ɗoo ɓuranii on Alla e Nelaaɗo mun on, "وجهاد في سبيله، فتربصوا," habbitee, "حتى يأتي الله بأمره," haa Alla adda lette makko ɗen. "والله," no Alla, "لا يهدي القوم الفاسقين," o fewnataa de ɓee yimɓe yaltuɓe e ɗoftaare. O artiri en e anndintingol julɓe ɓen moƴƴereeji ɗi o waɗannoo ɓe. O wi'i, "لقد نصركم الله," gomɗii Alla walliino on, wallitinoke on onon julɓe ɓen, "في مواطن كثيرة," e nokkeeli heewɗi. Alla walliino julɓe ɓen e nokkeeli heewɗi. "ويوم حنين," e ñalaande Hunayni nde. Ñalaande Hunayn ko ñalaande hare moolanaande. Allahu tabaaraka wa taala faabike julɓe ɓen. O addi Badriiji ɗin ko ɗiɗi. Badri oya no wi'ee Hunayni ka woɓɓe goo, woɓɓe no wi'a Hunayni on kadi ko hare feereere. Allahu tabaaraka wa taala wallitino ñande Hunayni, "إذ أعجبتكم." Woɓɓe wi'i Hunayni kadi ko Uhud wona wi'eede. Ala kulli haalin, haala kan no ɗuuɗi e muɗum. "إذ أعجبتكم," tuma nde hawnunoo on, "كثرتكم," ɗuuɗugol mon ngol. "فلم تغن عنكم," ɗum nafaano on, "شيئا," hay huunde. Anndi ñande Uhud, julɓe ɓen ko honɗum wi'unoo? Ɓe wi'i ñande Badri ko en 313. En fooli wuluure e goɗɗum. Hannde ka tawi ko en guluuje, hiɗen gerdude fayda e ɓe foteten ɗuuɗugol. En ronkay foolude? Ɓe ni oye. Allah anndini ɓe naa ɗuuɗugol ngol foolata. Ko ballal Allah. Eɗon anndi enen kadi kaari en no feggi e ɗum. Kaari en. Kaari en no feggi ɗo wi'ugol, hey, goɗɗo ɓuraa en goɗɗum e ndi. Hiɓe mari, hiɗen mari jawdi ɓuri fop. Hiɗen janngi ɓuri fop. Hiɗen ɓuri fow rewɓe labaaɓe. Hiɗen ɓuri fow cuuɗi. Awa goɗɗo waawataa en e ndi. Mbo alan ma ɗum. Ndaari ka teddugal talli e ndiya leydi ka ɓaawo aduna to ka wiyetee, kono de leydi ndi wiyetee ko Gondwana, gaɗa baharu to. Leydi no toon laamu talli ɗon haa leñol ngol no yonaa 5 e nder 100 ƴetti ngu ka jogitii. Tawi no ɗon fawɓe e 40 e nder 100. Ɓe waawaali ngu hewtude. Yaani ɗum en jonnita e Allah, hooloɗen ko Allah woni fooruɗo on, naa enen. Allah yeetike en kadi, "Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratan." Heewi ka seeɗa waawi ko ɗuuɗi ka. No waɗa ɗuuɗugol fayda ɗum, ɗum yettinaaki, ko gaynugol ngol yettini. Mawɓe no laaminoo Fulɓe ɓe Sierra Leone, ɓe heewno maakude Almaami Ba. Ɓe maaka, "Hey, hiɗen mari jamaaji, jooni ko yimɓe faalaɗen. Yo Allah okku en yimɓe. Jamaa heɓike. En ɗuuɗi, kono yeɗɗuɓe sortotooɓe itta mone nde wootere jonnita haqqeeji, wallina piiji ɗin en ordre, ɗum ɗuuɗaa." Ko hasii kon, enen si gooto ƴettaama ɓannaama ka teddungal, tawi no nafaade, no welnude, o yejjitay hay hedditiiɓe ɓen. Ko saanga o retraite few, hannde kadi o alaa golle, o waawataa wallude goɗɗo, o ara o hunoo musidal ngal laawol, o wi'a ko mone ngol leñol dow mi raɗoraa, haray mi arii e yurmondir, taa fewndo ɗon o gaynata. Si woni haa wonɗo ka l'armée, woni yaltinaama golle, pinka jaɓitaama. Si ko ministre, iwino ka fonction. Si ko ka banque laamino, hannde kadi na kañum woni ɗon. Si ɗum ari e yurmondir fayda, ko dongal musidal non. Ko dongil ari ka. No haanno huwondire, taa fewndo gaynunoo, taa yiidataa e siɓɓe mum ɓen. Jaɓata ko wiyata ɓe geray goɗɗo, ɓe ñaamay goɗɗo. Faut pas le laisser rentrer, hein. Sont pas bons. Si woni non on tigi fiɗoyaama toon tak, o doga o ara, inna min kadi mi arti, jonnitii jeyal. Sa on tuman ko taarihaaji tun on tigi gaynata. Menen men yawatno Cuba duuɓi 6. Mi waɗno Brésil duuɓi 10. Min mi yii piiji Ceerno, kono ɓay a addoraali. Nafataa. Yani goɗɗo wallay fewndo o ngorɗi. Yani Allah tabaaraka wa taala ko nin o wiiri yimɓe ɓe yo ɓe watta. Anndi Qur'aanaare nde, ko nde hawni ko sifa mayre alaa. Ko kalaamu Rabbil Aalamiin. Ko daaluyee Joomiraaɗo winndere nden. Ko ɗum waɗi si en faamii nde tun, en udditoto, en yaajay. Allah tabaaraka wa taala wi'i, men walliino on e nokkeeli heewɗi wano ñande Hunayni, tuma nde haawuno on kasratukum ɗuuɗugol mon ngol. Falam tughni ankum, ɗum nafaari on shay'an hay huunde. Wa daqat alaykumul ardu, leydi ndin ɓittanii on, bima rahubat, e hoore ko ndi yaaji kon. Nde ñande faaɗanno julɓe ɓen. Ndaaree hannde ka kaari en fewndi ka gaɗa ndiyan to. No mari, no janngi, no wakkili. A yi'ay boobo hunni hara jombaari ananal heɓii chambre mum tati e salon. Souci mum on fof ko si darnay jomba, danko mawɓe mum ka. Tawa e hoore ɗum no ɓitti, no faaɗi. Waawa si yaha ka jananiri ɓittoo doga arta ka mum, tawa ko ɗon ɓuri ɓittaade. Ajiib. Ko nii sahaabaaɓe ɓen, aduna on faaɗirno ɓe bima rahubat. Hiɗon anndi Uhudu ko heneere, ka yaaji. Haɗa waawi dogude 70 kilomètres, hara hawraari e goɗɗo. Kono wa'anno ɓe wasi ko e nder newre ɓe woni. Ko yo wattan haqqil, mawɓe meɗen no Tanzanie, Alaji Ibrahima, mawɓe iwɓe Mamun ɗo, seeni ɗaɓɓere, ko karamokoyaagal ɓe waɗayno. Wallahi, min mi waali ka galle maɓɓe, Darou Salam, balɗe 10, Tanzanie. Hiɗon anndi Lagine alaa visa Tanzanie? Lagine fof alaa visa Tanzanie, sabu on mawɗo gooto. Ɓee ɗoo kan no geli mawɗo on. Miɗo anndi annduɗo mawɗo on kadi. Ton gila central, voilà, central e sud ton fof, alaa leydi wano Angola si mawɗo on fokkiti, ko ministre jo noddata. Afrique du Sud, ko ministre jo o noddata, o wi'a, "Miɗo faalaa yaade visite." Wonde mo accane vol spécial. Karamokoyaagal waɗayno. Ɓay o hewti Tanzanie, o O tawi Guinéen ɓe ɓen no yaade ɗaɓɓoygol buuɗi Sudan, ɗon ko laawol rewrugal. Sudan aɗon tuma buuɗi no ɗaɓɓe, no ase, no tampi. O gollidi e ministirjo haa du'a makko on jaabi. On présentoyi mo lanɗo on. Neeɓii koy, parce que mawɓe duuɓi ɗin to wi hari ko ɓe suka, fewndo Julius Nyerere. Ɓe seeni, ɓe yiidi e lanɗo on. Ɓeyni miɗo faala ya wallan huunde wootere, kala Guinéenjo hewtuɗo Tanzanie ɗo waawa ko Conakry o woni. Président on signani ɓe ɗum. Signature kadi mo saataaka firteede, parce que na diplomatie o waɗiraa ko social. Anndi ko si ko diplomatie, si laamu ngun e laamu ngu e haɓi, ɓe ittay. Kono ko social. Guinéenjo si hewti Tanzanie o jippike, si ɓe yii passeport République de Guinée, ko ɓe innay, "Yeah, you know El Hadji Ibrahim?" Sa wi yes, wallahi ɓe adda e ɓuuɓungal ɓe naɓe hanka mawɗon. Teddungal ko Guinée mari a Tanzanie kon, mi yaari sifa muɗum. Ɓay ko kamɓe hollindiri lan e Docteur Ali Elesta, o mufti Tanzanie on. Ali Elesta ko ministre kadi, ministre de l'éducation, karamokoojo diina, kanko woni mufti leydi ndin kadi. On ɗon anndi o fiiriri ngon sengo ɗon ka. Si mo ɓe walliri ka woni ɗo, ɗo sikkude annde iwata. Woɓɓe si janngi o karamoko yaagal ko gerugol ɓiɓɓe musiɓɓe mum, lampo, fiɗa korte, ñoƴƴina yimɓe, folla gollooɓe, perdina njulaaɓe. Ɓen na ɓen no haaɗi. Na ɓen no haaɗi tak. Si ɓe immike a jooɗike a wattata wa mum. Ɗum halkike. Kafirun billahi taala. Ɗum ko keeferaaku non, geddo non. Yani na non mun tigi duwa wawde, Nelaaɗo sallam maaki yo neɗɗo on wa'u. Allahu tabaraka wa taala ko nin o wiiri, Allah wallitinoke on. O wi, "Wa daqat alaykumul ardu", leydi ndin faɗanno on, "bima rahubat", e hoore ko nde yaaji, "summa", refti, "wallaytum", huccituɗon, "mudbirina", ko on fappituɓe. Ngaɗuno nde ñande haa julɓe waɗi paɗal. Ñande Hunayni, dogano net. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam immino, himo maaka, "Ya ayyuhan nas, ayyuhal qawm, ayyuhal mu'minun, halummu ilayya." Nelaaɗo dogayno haa njaari ndi falla ɓe, ɓe yana. Ɓe immo ɓe toona juuɗe ɓe na julɓe are. Haa ngo sahaabaajo mawɗo maaketeeɗo Abdullah ibn Amr ibn al-Hiram. Nden ñande o maaki, "Ya Rabb, unzur ma fa'ala ha'ula'i wa ma fa'ala ha'ula." Allah ndaari ko heeferɓe waɗi, ɓe wari bappa Nelaaɗo Hamza. Ɓe piyi julɓe, ɓe barmini, ɓe wari. Kono Allah ndaari ko julɓe waɗi, ɓe dogi, ɓe acci Nelaaɗo maa on. Allah okkan beelol, tabintinaa lan. Hay si ndii jaareendi fow wontii heeferɓe, hara mi dogaari. O dartii kanko tun 90 keefeero, armii ɓe, o piiridi e maɓɓe, haa ɓe taƴi mo, waɗi kucoy kucoy. Bandiraawo makko ko hondu makko goo yi'unoo, no okkunoo mo hurundaare, ko nden o annditiri mo. O wi'i, "Ndu hondu ɗoo ko e ndu ɓanndu jeyaa, nde hurundaare ɗoo ko min okki nde koto an ko kanko ni." Tawi yeeso ngon annditataako. Aya Qur'aana jippi kisa wonde o taw kontu on ko mayɗo e mo ka aljanna. "Wala yahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun." Ko sabu on aya jippori. Haray diina kan ko iman, diina kan ko courage, si na ɗum ka on tigi wata ka naɓude. E woɗɗike ka? Ok, salli habbe min gaynto ɗo. Allah tabaraka wa taala wi, o wi summa refti. Ne, ko ɗon. Summa refti anzalallahu, Allahu on jippini sakinatahu deeƴere makko nden, ala rasuli e dow Nelaaɗo on. Fii julɓe ɓen fokkitiino dogugol, Nelaaɗo kan deeƴi. Beelol maɓɓe ngol tabiti. Ɓe hulaari, ɓe ɗenƴaaki. Wa alal mu'minina, Allah jippini kadi deeƴere nden kadi e dow gomɗinɓe ɓen. Abu Bakr nden ñande no jeyaa e ɓe mo dogaano. Umar dogaano, Usmaanu dogaano, Ali dogaano. Saad bun Abi Waqqas o dogaano. Abdurrahman ibnu Awfin dogaano. Ko ɗum waɗi nden ñande ɓay hare nden gasi, Nelaaɗo nannguno sooke o kaawu maɓɓe ngon Saad bun Abi Waqqas. Ko ɓe yi'i mawɗo no gera kon nden ñande, ɓe welano haa ɓe towni mo junngo ngon, ɓe maaki, "Haza khali, fal yurini ahadukum khalahu." Ndaaree kaawu an ɗoo, marɗo kaawu woo yo hollin kaawu mum. Yani ɓe faala mo mantorde, ko ɓe yi'i mo waɗa kon nden ñande, mo doga yaa piirida to e capanɗe, o ara o piirida ɗo e capanɗe, o doga o ara o baara Nelaaɗo, keeferɓe ɓen bugoo dagaaje, o tuɗa ɓernde makko nden nde piyoo ka doloku njandi, dagawal ngal yana. Nelaaɗo ɓayi ko mawɗo on gerata kon, nden ñande ɓe maaki kala marɗo kaawu yo hollan kaawu, kaawu an ɗoo ka yimɓe aljanna jeyaa. Faami, ko ɗum waɗi Pullo Fuuta wi'ay dewol ko bunngirtee ɗum. Faami. Donc, sifa ɗum ɗoo feƴƴunoo e nder ndee hare, Allahu tabaaraka wa taala wi, summa refti, Anzala sakinatahu ala rasulihi wa alal mu'minin. Wa anzala, o tippini kadi junudan, koneeli kadi, lam tarawha, ɗi on sutaaki. Malayka jippi haa leydi ndin heewi, renfort. Sa nani ɓe na ɗo pick-up wala ari ɓen ɗon saakama, camion ari. Ta ɗum si fiɗaama hayre dogay, si gaz yani, kañum tigi, ɓe wi wo gardijo on no ƴawni gaz yo bugo yimɓe ɓen. O towni haa dow ga, Allah fuutini mo gaz o yani ka nder otowal. O inni gaz, chauffeur on adi yaltude. On faami, ko chauffeur on adi dogude. Eɗen yi'a ɗum hay ka no filmuji ni, goɗɗo ƴetta wano bombre ni, grenade, o bugo tun, ɓe hoccane ɓe bugitanoo mo. O wi'ay ɓay ko min buginoo, ko min jeyi. O dogay o accane ɗon, maa nde wara mo ɗon. Faami? Kono malayka jippino renfort haa leydi ndin heewi. Allah no sifi ɓe nokku goo ko guluuje jeego malayka. Calculez malaykaajo gooto, a yi'ay mo puccu dogata e balawal muɗum lebbi jeeɗiɗi. Haray ngu dogude. Balawal e balawal. Malayka ɓen darino ñande Uhud, Nelaaɗo salam no sutii ɓe. Ɓe maaki, a yi'ay bordo kewal ngal hakkunde leydi e duule. Hoore nden hino dow, kaafa kan no tuggi ka leydi ga. Ɗum non jippi guluuje jeego, ɗum heƴay e yimɓe. Para komandooru Allah wooturu. Allah ko nin soofiniri heeferɓe ɓen nden ñande anndingol ɓe mo mari doole. Julɓe buy non yi'uno ɓe malaykaaɓe nden ñande, fii yo henan ɓe, e fii yo ɓe ɓeydu tabitude. Ko ɗum woni nde deeƴere nde Allah woni wiide ɗo o jippini deeƴere e maɓɓe, anndugol ɓe wallaama, anndugol ɓe fooli. Allahu tabaaraka wa taala wi'i, e wa anzala junuudan lam tarawha wa azzaba allazina, o letti ɓen kafaru yedduɓe, wa zalika, ɗum ɗo fow, jazaa'ul kaafiriina, ko joddi heeferɓe ɓen nii. Kala nde keefeero gerti julɗo, si tawi julɗo on no yeddi, ko nin Allah wattinirta keefeero. Sadaqallahul azim. Dogaano ɓen, ɓe dogaano ɓen, wondunooɓe e Nelaaɗo ɓen, sallallahu alaihi wasallam. Ka Khayma. Ko ɓe wi'a ɗo, wa alal mu'minina. E ɗe aayeeje ɗe jannguɗen ɗo, wano o qissa Abu Ubaidata Amir ibn al-Jarrah, enen en waawataa non ƴettude ɗum dallinoren haɓugol mawɓe meɗen de, sabu palji arɗi ka diina. Waɗen intibaahi ɗum moƴƴa moƴƴa. E jooni hara on tigi e mawɗo mun on, mawɗo ma on ko julɗo, ko e bid'aaji goo o woni. Himo waɗa ton bid'aaji goo, ma shirkiyaatiji goo ɗi anndanɗaa hoore ma, e ɗin ɗi yaltinaari mo ka diina. An e on mawɗo ma ɗon, si fewndorii ɗo, haray ko ko wi'ɗen kon hankin, ko yaardi needi e hikma e jikku moƴƴo e toragol Allah, yo Allah newin ɓe faamondiron. Wonaa yaa wi'i haray sahaabaajo tettuno daande ben mun, an kadi a tettay. Han? Ɗum ko wattangol haqqille. Yimɓe na ɗum faama e firooji ɗin kadi rondito albalawuuji. Wi'a keefeero, sahaabaajo tettuno daande keefeero mawɗo. Min kadi ɓee ɗoo ɓay ɓe waɗii ɗum ɗoo, mi tettay, haray na min wowlan ma ɗum. Ayyo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Naam. Naɓe laawol. يبشرهم. No weltinira ɓe. ربهم. Joomi maɓɓe. برحمة. Sabu yurmeende. منه. Immorde e makko. ورضوان. E yarluyee. وجنات. E sardenji. لهم. No woodani ɓe. فيها. E ɗin sardenji ɗon. نعيم. Neemaaji. مقيم. Ñiiɓuɗi. خالدين. Ko luttinteeɓe. فيها. Ka nder aljanna. أبدا. Poomaa. إن الله. Tabitiino Allaahu on. عنده. Ko ka makko woni. أجر. Njoddi. عظيم. Mawnundi. يا أيها الذين آمنوا. Hey ko onon yo gondinɓe. لا تتخذوا. Wota on jogito. آباءكم. Baabiraaɓe mon ɓen. وإخوانكم. E siɓɓe mon ɓen. أولياء. Weldiɓɓe. إن استحبوا الكفر. Si tawii ɓe suɓi, ɓe yiɗii keeferaaku ngun. على الإيمان. E dow gomɗinal ngal. ومن يتولهم. Kala on welduɗo e maɓɓe. ومن يتولهم منكم. Kala on welduɗo e maɓɓe. فأولئك. Siforaaɓe ɗin sifaaji ɗon. هم الظالمون. Ko kamɓe tigi woni tooñeeɓe ɓen. قل. Maakan ɓe. قل. Lanndo ɓe. إن كان. Si tawii laatike. آباؤكم. baabiraaɓe mon ɓen, wa abnaa'ukum, e ɓiɓɓe mon ɓen, wa ikhwaanakum, e siɓɓe mon ɓen, wa azwaajukum, e sonnaaɓe mon ɓen, wa ashiiratukum, e gori mon ɗin, wa amwaalun, e jawle, iqtaraftumuuha, ɗi faggitiɗon, ɗe faggitiɗon, wa tijaaratun, e njulankaaku, takhshawna, ngu huluɗon, kasaadaha, bonugol ngu, wa masaakinu, e koɗanɗe, tardawnaha, ɗe yiɗuɗon, ahabba, ɓuraa yiɗeede, ahabba, ɗee ɗoo ɓuraa yiɗeede, ilaykum, faade e mooɗon, min Allahi, immorde e yiɗugol Allah, wa rasuulihi, e yiɗugol Nulaaɗo makko, wa jihaadin, e waɗugol jihaadi, fii sabiilihi, fii ɓantugol laawol diina makko kan. Haray fatarabbasu, haray habbitee, hattaa ya'tiya Allahu, haa Allahu on adda, bi amrihi, lette makko ɗen. Wallahu, tabitiino Allahu on. Wallahu, Allahu on, laa yahdi, o fewnataa, alqawma alfasiqiina, yimɓe yaltuɓe e ɗoftaare nden. Laqad, ko goonga, nasarakumullahu, Allahu on walliino on, fii mawaatina, e nokkeeli, kasiiratin, ɗuuɗuɗi, wa yawma Hunaynin, wano ñande Hunayn, id a'jabatkum, tuma nde hawnunoo on, kasratukum, kasratukum, ɗuuɗugol mooɗon, falam tughni ankum, nafaali on, shay'an, hay huunde, wa daqat, ɓitti, alaykum, e dow mooɗon, al ardu, leydi ndin, bima rahubat, kon ko ndi yaaji fow. Summa wallaytum, refti huccituɗon, mudbiriina, ko on doguɓe. Summa, refti, anzala Allahu, Allahu on tippini, sakiinatahu, deeƴere makko nden, ala rasuulihi, e dow Nulaaɗo makko on, wa alal mu'miniina, e dow gomɗinɓe ɓen, wa anzala, o tippini, junuudan, konu, lam tarawha, on yi'aali ngu. Wa azzaba alladhina, o letti ɓen, kafaru, yedduɓe. Wa dhalika, ko ko jantaa ɗoo, jazaa'ul kaafiriin, woni njoddi heeferaaɓe ɓen. Mahin ka deftere meɗen, ka deftere fiqhu, المبادئ المفيدة في التوحيد والفقه والعقيدة للإمام الهجوري. Seenoɗen ka deftere Ceerno meɗen on. Eɗen ka, بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على أفضل البرية وأفقه الأمة وأفضل الخلق نبينا محمد وآله وأصحابه وسلم. ما زلنا في كتاب صفة الصلاة من كتاب المبادئ المفيدة في التوحيد والفقه والعقيدة. Mas'ala 75 on. مسألة 75. O maaki ɗoo kanko Ceerno on, غفر الله لوالديه. Yo Allaahu yurme, yaafanoo mo jinnaaɓe makko ɓen ɗiɗo, naada ɓe aljanna. O maaki kanko Imaam Alhajuri, ko 75, الصلاة باطمئنان. الصلاة باطمئنان. والدليل حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال للمسيء صلاته. قال للمسيء صلاته: إذا قمت إلى الصلاة فكبر، ثم اقرأ ما تيسر معك من القرآن، ثم اركع حتى تطمئن راكعا، ثم ارفع حتى تعتدل قائما، ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا، ثم افعل ذلك في صلاتك كلها. متفق عليه. En haɗa yo ɗo masala, ka en dara yo ɗo taw. Tayyib. Mas'ala hikkiiɗo ɗo on. المسألة التي تلي هذه: النزول إلى السجود على اليدين. والدليل حديث البراء بن عازب رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قال سمع الله لمن حمده لم يحن أحد منا ظهره حتى يقع النبي صلى الله عليه وسلم ساجدا، ثم نقع سجودا بعده. متفق عليه. وانحناء الظهر يكون في النزول على اليدين. Hara ɗen ɗon tawa. O maaki ɗo e nder sifaaji julde nden, bi maana mbaadi julde nden, fii yo nde nandu e julde Annabiijo on sallallahu alayhi wa sallam. O maaki, "الصلاة باطمئنان", ko juulugol e dow deeƴere. Juulugol ngol e dow deeƴere. Fuqahaa'u en no gollitira kalimaaji ɗiɗi. Ɓe gollitira kalimatu sakina, ɓe gollitira kalimatu tumanina. Ko ɓuri heewde gollitirgol kalimatu at-tumanina ko Maalikiyankooɓe ɓen. Tumanina e sakina, ɗi fow ko ɗi firetee ka haala men Pular, ko deeƴere. Lakin hunaka farqun bayna al-kalimatayni. Hino ton ko senndindiri konnguɗi ɗin ɗiɗi. Si a wi'i sakina, ɓe innay ɗum ko tumaninatu sadri wal qalbi. Ko deeƴere ɓernde nden e fondo on. Si a wi'i at-tumanina, ko sakinatul arkani wal jawarihi. Tabi'an lil qalbi. Ɓe wi'i, si a wi'i tumanina, ko deeƴere tere ɗen. Tere ɓanndu ndun ko deeƴata kon, tawa ɗum hino jokkiti ɓernde nden ko deeƴi kon. En faami yewtere nden? Ukarrir, mi fillito laawol. Ɓe gollitiray kalima as-sakinatu ka nder dewe. Ɓe nas mo no juulude, "Falyusalli wa alayhi as-sakinatu." Mo no juula, yo juulu haray mo wondi e deeƴere. Nden deeƴere faandaare ɗon, kalima sakina ko deeƴugol ɓernde nden. Mo no juulude, ko yo ittu ɓernde makko nden e dogugol ka yaasi julde. O artira nde ka nder julde. Mafhum? Na nani ɗen janngi aayawal ngal, "Wa anzala Allahu sakinatahu alal mu'minina," ka, "ala rasulihi wal mu'minina." Ayyatu sakinatin huna? Ko sakinatu sadri wal qalb. Tumaninatu as-sadr. Ko deeƴugol ɓernde nden nde ɓutta. Shifa'u sadri min al qalaqi. Yani ko deeƴugol ɓernde nden nde dikka, ko wiyetee ɗenƴagol e hulugol, ko ɗum wiyetee sakina. Bi maana si sakina jantaama, yo wonu golle julde, aray ko wi'aɗen ɗon ko yo ɓernde men nden deeƴu ka nder julde nde iwa e dogugol e aduna. Hiɗa ñawli, hiɗa ñawla. Hiɗa jogani, hiɗa jogana. Yo ɓernde maa nden fewtu nder julde nden haa ngayna. Hiɗa maapi, hiɗa maapani, hiɗa maapana. Si a darike juulugol, yo ɓernde nden iw e ɗum haa ngayna juulude. Ko ɗum wiyetee as-sakina. Metti non heɓude. Sahaabaaɓe ɗiɗo pariyindirino, pariyande dagiinde, oya wi, "Mbarin, si en juuli, ɓernde men nden yalti e julde nden ko ɓuri e fanɗude, taw si nde jaɓete." Oya wi, "Mbarin tetto si jaɓete, si jaɓetaake. En waawataa juulude haa ngaynen julde e moƴƴude mum, hara ɓernde men nden dogaari seeɗa nii e fiyakuuji aduna." On ngeli kewten nden? Oya wi, "Min miɗo waawi." O wi, "Yaa mbarin, si a waawi waɗde ɗum, burmuusu mo Seydina Umar okki lan on." Umar no okki Seydina Usmaana. Seydina Usmaana no okki lan burmuusu, si a waawi juulude hara ɓernde maa nden dogaari e julde nden ko ɓuri e fanɗude, mi okki ma on burmuusu. On faami? O yehi non to burmuusu on woni, wowi mo ka suudu. Ɓay non miɗo anndi enen ko en sahaabaaɓe Nelaaɗo, en fenataa. Kulluhum udulun, anndi fof ko ɓe nunɗuɓe, fenoowo alaa e maɓɓe. O wi'i, "Darii juula. Si a gaynii, yeetoɗaa lan wonde ɓernde maa dogaari e aduna ko ɓuri e fanɗude, mi adda e burmuus on mi jonni." Oya darii juulugol. O juuli haa o gayni, o salmini. Oya wi'i, "Ko honno yi'irɗaa?" Oya wi'i, "Mbarin ɓernde an dogaari e aduna few. Haa mi gayni." Oya wi'i, "Haa bola mi addoya burmuus on." O dogi, o yahi, o sowi burmuus on haa moƴƴi, o addi. Ko o arata hewtugol makko, oya moosi. O wi'i, "Mbarin, a addataano burmuusu on. Ɓernde an nden doguno e o burmuusu fewndo mi juulata." O wi'i, "Kono naa dogande bonde. Mi miijino min kadi si Alla teddinirii lan Seydina Usmaana wattaade burmuusu, o ɓorta on o okka goɗɗo. Min kadi mi hendoroo on sabu wakkilaare an e dewal. Haray min kadi mi heɓii ko taariika maandina. Mi miijino ɗun ka nder julde." Oya wi'a, "Ɓernde maa dogii e aduna." On faami, oya wi'i, "Sadakta, nattu ton." Yani sifa ɗin hiɗen yaafee ɗin, wano hajju si fewndike. Si en darike juulugol ɗo, haray ɓernde men no doga, si Alla okkayno en feere no yaaren hajju ka, ɗun ko e dewal wonɗaa. Kono wonde ɓernde men no doga kadi, haray si ndu lewru maayi, ko honno mi yoɓirta o luwaasi? Ɗun ko e aduna ɓernde maa on dogude. Maa ara juula, hiɗon sikkude mo ari juulugol subaka, tawi nden ñande si hooti alaa ko jonna ɓeyngu mun dépense. O juulay ɗon feccere ko Alla fewti, feccere ko wure woni miijitaade ka. Yani ɗun hiɗen yaafaa ɗun. Si Alla nangirii en ɗun, o memataa ko golleten kon. Ko ɗun wi'etee sakiina, nani? Ko wi'etee tumaaniina, ko deeƴugol tere ɗen. Masalan, mo towni juuɗe ɗen, hazwal mankibayni. O habbiri, o fawi ñaamo ngon e hoore nano ngon. Wonaa yo won ɗon ñaamo ngon no iwa ɗon ara ka ɓaawo ga ŋaaño, ko feɗɗa. Nano ngon no naata ka téléphone huɓɓina ɗannina. Gite ɗen no daara dow ka ñiwre. Hein? Naatuɗo won tigi annday. Haray tere ɗen deeƴaari. O anndi Nelaaɗo ɓe jam e kisiyee woni e mun no maaki, "La yantahiyanna aqwamun yarfa'una absarahum fi salat ila sama, aw la yakhtifanna Allahu absarahum." Yo yimɓe fewtooɓe ka dow nde no juula ndaara dow, yo ɓe accu. Si ɓe accaari, yo Alla fusu gite maɓɓe ɗen. Nelaaɗo no maaki ɗum. Daarugol dow e ley. Ɗon anndi kadi ñande goo goɗɗo arno juulugol, o woni ɓaawo ka saffe ɓaawo. Tawi mo anndi debbo goo mo faalaa ka juulirde ɗon juulata. Nde imaamu on waɗi rukuu woo ugginoo, kanko on, o alaa ndaarde ka tiinde waaloytoo ɗon, haray mo ndaarra ɓaawo. Alla jippini Qur'aana. Alla no anndi almustaqdimiina minkum wal mustaakhiriina. Alla no anndi woɓɓe fira ɗum attiiɓe sakkitiiɓe, anndanaa ɗum. Ko arɓe juuli yeeso no faalaa baraaji e juulirɓe ɓaawo no humpaa. On ko debbo mo faalanoo debbo on tawi no foti. So darike juulugol, si rukuu waɗaama, haray mo ndaarude ley si debbo on aray juulugol. Fayda ɓernde makko ɓuttii wonde o hayni koyɗe debbo on no yaara ka saffeeji rewɓe. Qur'aana jippi, "Ya'lamu Allahu al-mustaqdimina minkum wal musta'khirina." Sakkitiiɓe juuliri ɓaawo faale yi'ugol sonna ɓen, Alla no anndi ɓen. Yani, piiji no woodi, wonaa en cokkituɗi. Ta corkitu goɗɗo ene ko juultaa ɗo, ko honɗum miijiɗaa? Haray a muutike. Ngelike, ko ɗum wiyetee tumaaniina, ko tere ɗen yo deeƴu. Fuqahaa en non ko ɓuri gollitirde ko tumaaniina on. Fii hen ɗum, tumaaniina ko deeƴugol tere ɗen, ko ɗum nulaɗen yen contrôle. Amma ɓernde goɗɗo eɗen nulaa, en nulaaka, ɗum ko hakkunde makko e Alla. Jooni non o wi'i ko juulugol e hoore deeƴere. Wa daliilu hadiis Abi Hurayrata. Dalil makko on ɗo ko hadiis Abu Hurayra radiyallahu anhu, wonde ñande goo Annabiijo sallallahu alaihi wasallam qaala, ɓe maakano li musii'i salaatahu, oya bonnunooɗo julde mum. O yi'ay nokkeeli goo ara ko windi ko lil musii'i salaatuhu, ko on mo julde mum bonunoo. Amma musii'i salaatahu, ko on bonnunooɗo julde mum. Haray salaatu on woni maf'ulun bihi. Lil musii'i, tayyib. Ha? Salaatahu. Wonande on bonnunooɗo julde mum. Ko goɗɗo arno ka juulirde Nelaaɗo, o juuli ka sera to, Nelaaɗo no toolii, no sutii mo. Eɗon anndi non kamɓe ko ɓe docteur, ko ɓe ñawndu ellaaji ɗin. Ella mo anndaa ellinike, arano on ko kanko jeyi. Ɗimmo on ko annduɗo o waɗi ella on, ko on jeyi ella on. Si goɗɗo falji nde wootere, ko kanko nanngitirtee. So falji ɗimmum yeeso annduɗo, annduɗo on faljitaari mo, feloore nden ko annduɗo on jeyi. Yani mo woni yeeso, yo fidda yimɓe ɓen fii yo ɓe jokku ko selli kon. Nelaaɗo no toolii, no fewtiri ɓaawo to, ɓe hayni goɗɗo no juula. Ɓay o gayni, ɓe noddi mo. Ɓe maaki, "Hey, irji fa salli fa innaka lam tusalli." Yahu juulita, a juulaali taw. Oya yehi juuli sifa nden kadi. Goɗɗo no waawi moƴƴinirde toonin no waawiri non? Alaa ka. O juuloyi, o arti kadi. Nelaaɗo maaki, "Irji fa salli fa innaka lam tusalli." Yahu juula, a juulaari taw. Ka tammum ɓay o juuli o ari, o wi Nelaaɗo, "Hara non o maakaari fus. Ko nin mi waawiri. Ko nin mi waawiri. Mi waawataa moƴƴinirde ɓuri nin." Ko on tuma Nelaaɗo maaki, "Awa habbo, jooɗo ɗo mi holle no juulitte." Ɓe darii kamɓe tigi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe waɗi démonstration. Ɓe waɗi julde nden yeeso makko, ɓe maaki, "Iza qumta," ɗum woni fiinannde men nden, si a darike ila salaati juulugol, fa kabbir, habbir. Ɓe towni sookeeje ɗen haa ɗe seppondiri e balaaje ɗen, ɓe maaki wi'a, "Allahu akbar." Summa refti si a gayni, iqra, janngu, ma tayassara ma'aka. Kon ko newi, ko wondi e maaɗa, minal Qur'aani, immorde e Qur'aana. Bi maana yeru ko hunjiɗaa e Qur'aana. O gelike, Cheikh Albani no yewti fii hadis haala ɗuuɗuka, maaku ɗuuɗuɗo non. Ɓe maaki jannga ko wonduɗaa e Qur'aana kon. Est-ce que ɓe jantike ɗo Fatiha? Ɓe jantaaki ɗo Fatiha. Holli wonde oya juulunooɗo Fatiha makko on no selli. On faami? Kaka kuuɗe julde ɓe yiiri mo paljol. Wonaa ka janngin. Kaka pratique, ka golle, ɓe yiiri mo ella, wonaa ka janngin. Ko ɗum waɗi ɓe rewtanaari Fatiha. Ko moƴƴini kon ɓe acci ɗon. En janngay ɗum ka daawa. Si en faljitude goɗɗo, diwen ko moƴƴini kon, aranen ko falji kon e mum. Maa cooben ko moƴƴini kon, deƴƴen ko falji kon e mum. O annday ɗum ɗon ko paljol. Mana si goɗɗo golliɗo golle 10, a mantii nayi, a wii ɗee ɗoo non gollike. Haray ko ɗum wiɗaa mo, jeego o marsaari ka. Ɗum ko hikma ka da'wa. Maa ɗum ara sappoɗaa ɗin jeegooje ɗon, wi'aa ɗum ɗoo non a bonnii ɗoo few, ɗii jeegooji ɗoo moƴƴaari. A deƴƴii e nayji ɗin, ɗon o annday nayi on o faljaari ka. Ɗum ko hikma non, annabiijo ko non ñawndirayno problèmeji ɗin. Ɓe maakani mo, "Summa qra ma tayassara ma'aka min al-Qur'an," janngaa ko hunjiɗaa kon e Qur'aana. Wota gooto fijir aggitoygol ko ɓoorinaa e Qur'aana. Mawɓe ƴetti jallooɓe no jarna ɓe ñande goo, ɓe maaki ɓe juuluno nokku goo e wuro. Almaami on feƴƴi, ɓe ndaari ɗon goɗɗo wattiiɗo haa moƴƴi, ɓe jikki mo yo julnu. O feƴƴi yeeso, o wi'i, "Allahu akbar." O janngi Faatiha, o fuutori karahan, Faatiha, o fuutori karahan. O ari ka simoore, o ƴettoyi suuratu Nuuhin. "Inna arsalna Nuuhan ila, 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 ila," on ɗu, ila filli fillina. Mawɓe men maaki, ɓay a nuli Nuuhu, o yahaari nulu goɗɗo goo. Ndi, "Inna arsalna Nuuhan," men nuli Nuuhu. A nuli Nuuhu, o yahaari nulu gonngol goo. O ƴettoy, o ƴettoy. Andi, "Inna arsalna Nuuhan," ko men nuli Nuuhu. Jooni non ɓay a nuli Nuuhu, o jaɓaari nulu goɗɗo goo kadi. Oya ƴettoy simoore goo, ɓay ɓe salmini. O wi mawɓe bonni julde mon nden. Ɓe ni, "Aa, ko an waɗi?" Ɓay ko an nuli Nuuhu, o jaɓaari, ronki ɗaɓɓitoyde goɗɗo goo. Tawi yo mi anndine Nuuhu jaɓaari. Yani, si en ndaari, anndi ko hikma molanaaɗo non ne. Eyi. Donc, ko yo on tigi ƴettu ko ɓurni kon. Qur'aana o to on tigi fijir taacagol. Si a taacike tun ko ɓowraari kon. Yani, ano woodi wano annduɓe julnay. Hara ko almaami ma feƴƴinte yaha waɗa révision. Sa'a ton aayeeje ara daro. Hannde si mi feƴƴinaama ko ngol ɗoo, a feƴƴay yeeso tun ngol talle. Si a ardi e décision hannde si mi julnii ko ngol ɗoo, a feƴƴoytaa. Qur'aana jaɓataa ɗum. Si a darike ko ma tayassara laka, ko ko ɓowran maa kon, ko ɗum janngataa e Qur'aana. En janngii ɗoo fii sahaabaajo wonduɗo e ɗimmooɓe mum lebbi, ko qul huwallahu tun o juuliri ka. Faatiha e Ikhlaas. Ɓay ɓe artii ɓe wulliti e Nelaaɗo, Nelaaɗo noddi mo maaki, "Ko honɗum heɓu maa?" O wi'i, "Qul huwallahu alaa problème. Ko sifaaji Alla tun woni nder ton. Hino weli jokkindirde. Min non Alla no wela lan, mi yiɗaa yawgol e goɗɗum ngo sinaa ɗum." Nelaaɗo maaki, "Alla moƴƴinii jikke an e maa." Yani Qur'aana on naa en tampintino, ko ko ɓuuri kon ko ɗum janngataa. Summa rka, refti ɓe wi'i ugginoɗaa. Hatta tatma'inna raaki'an, haa ndeeƴaa ko a ugginiiɗo. Summa rfa, on tuman kadi ɓantoɗaa. Hatta ta'tadila, haa fotondiraa qaa'iman ko a dariiɗo. Ko ɗoo defte fiqhu ɗe wi'ata, si a ugginike taa si ndiyan ɗan waɗaama ka hakkunde ɓaawo, ɗan waɗay ɗate nayi. Si naara ko a nayeejo maa nawnuɗo. Si a darike a feewi, ko anndorta a feewi ko lefi conci ɗin, si naa henndu maa ventilateur wifi, hara lefi ɗin kombi ɗin gaa ɗi daroto. Tranquille. Haray ɗon a deeƴi. Summa sjud, on tuman non sujja hatta tatma'inna sajidan, haa annda ko a deeƴuɗo, ko a sujjuɗo. Summa f'al zalika, waɗa ɗum, fi salatika kulliha, e julde maa nden fuu. Muttafaqun alayhi. Bukhari e Muslim filli hadis o. Oya immi juulide non tun Nelaaɗo maaki, salatuka al an. Julde maa nden non woni julde jooni. Yani ka banngal deeƴugol ɗoo, si on tigi ugginike, si na hara o nawnu, maa mo wondi e muuseendi, mo muusu ɓaawo maa mawɗo nayeejo.